Słuchajcie, wielcy panowie i nadobne panie, posłuchajcie smutnej opowieści o księżniczce Słoneczników. Władca Persji oddał swą córkę, księżniczkę Słoneczników, królowi Złotych Wysp, by zakończyć w ten sposób wieloletnią wojnę między obu krajami. Ale księżniczka nie kochała króla Złotych Wysp. Wybrankiem jej serca był młody książę z Persji. Młodzieniec tak bladolicy, jak księżyc w Nowiu, nosił ciemnobrązowy napierśnik wysadzany białymi perłami. Każdego wieczora, gdy bladofioletowe cienie wielkiego cyprusu wędrowały po tarasie z różanego marmuru, księżniczka, eskortowana przez czarnoskórych niewolników, wychodziła z pałacu, by obejrzeć zachód słońca nad morzem. Zakładała suknię, mieniącą się barwami wszystkich kwiatów, wyszywaną białymi perłami, które wydawały delikatny dźwięk, gdy spacerowała. Coś jak rozkoszna muzyka, dolatująca z oddali. W jej lokach, ciemniejszych niż noc, błyszczały dwie duże lilie, przypominające świetliki. Z głowy opadał szal koloru morza, płynący za nią jak niebieski obłok, w czas wieczornej bryzy. W swej drobnej białej dłoni trzymała wachlarz czarnych piór, w drugiej zaś ogromny słonecznik, którym od czasu do czasu odpędzała czerwonego motyla lub ptaka o złotych skrzydłach. Kroczący za nią niewolnicy śpiewali łagodne pieśni, każdy z nich niósł lirę z kości słoniowej, inkrustowaną szmaragdami i perłami. Ich czarne dłonie tańczyły na srebrnych strunach niczym cienie. Oczyma pełnymi głębokiej melancholii spoglądali smętnie na zachodzące za horyzontem morze słońce. Rozpierała ich tęsknota za rodzinną ziemią. Stopy mieli skute srebrnymi łańcuchami. Słowiki śpiewały wśród drzew, jak natchnione. Wydawało się, że róże rosnące pod wysokim cyprysem zasypiają. Powietrze było ciężkie od zapachu kwiatów pomarańczy, a z krańca ogrodu, z zagajnika granatów, dolatywał radosny szmer mauretańskiej fontanny. Asyście nubijskich kobiet mała księżniczka spacerowała po tarasie. Ich cienie rozciągały się za nimi jak posępne duchy. Po obu stronach tarasu stały ogromne, nieruchome słoneczniki, niczym żołnierze na straży. Różowy i bladofioletowy żagiel na horyzoncie mógł być równie dobrze zabłąkanym motylem. Młoda księżniczka spoglądała ze smutkiem na znikające w morzu słońce. Ona też czuła tęsknotę za krajem. Wzdychała do swojego kraju, do Persji i jej upalnych nocy, do purpurowego powietrza, ciężkiego od zapachu róż, do gołębic łagodnie gruchających w drzewkach pomarańczy, za błękitnymi pawiami, dumnie spacerującymi wśród mirtu po białych i różowych dywanach z jedwabiu. A czasem zjawiał się jej książę, jego karmazynowa zbroja, wysadzana perłami, szeleszcząca, widziana w przelocie przez wysoką i wąską ambrazurę z zielonej mozaiki. Trwała tak na tarasie przez długi czas, śniąc na jawie. Pragnęła, by jej spojrzenie przebiło mgłę, która zwolna spowijała morze. Ale nie widziała już nic, albowiem noc jak granatowa kurtyna spadała na ziemię, pogrążoną we śnie. Z jej tajemniczych oczu spływały dwie łzy. Potem powoli wracała do pałacu, który błyszczał w świetle księżyca, bielszy niż śnieg przykrywający góry w jej kraju. Kroczący za nią niewolnicy śpiewali miękko, łagodnie. Słowiki na drzewach milkły, zasłuchane. Słyszała z oddali skargę morza i wiatr rozmawiający w tajemnicy z kwiatami. Pomiędzy gałęziami palm zobaczyła gwiazdy.